Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Di la vidéo n wass-agi ad nwali ileqqamen i nleqqem le mois de février, ad as-nekkes chatterton-agi. Wagi nleqqem le mois de février. Ɛedda fell-asen unebdu dayen, ad as-nekkes scotch-agi. Tewwiḍ-d lmus? Kan ad greffage amek yelḥa. Tura ad yimɣur ula dagi. Sneɛdu waki. Tura yeǧhed, ur t-yesruẓ ara waḍu, ɣas nekkes-as wagi dayen. Zoom zar dagi twaliḍ amkan n greffage amek yelḥem, amkan n tselqim. Wagi. Kida daɣen yufa iman-is aṭas. Zemreɣ ad kkseɣ wagi akked wagi, wagi, sin-agi ad ten-ǧǧeɣ. Rẓmi nleqqem mlalen, nenna-d ad nextir kan igad yelhan. Ad nextir deg-sen igad yelhan. Tuɣin uɣen akk. Wagi yufa iman-is, wagi yufa iman-is. Wagi ad t-negzem, wagi ad t-negzem bac ur d-iḥerṣ ara tagi. Sneɛdem ciṭuḥ tura seg wass-agi di ccetwa-agi ad t-negzem. Seg lqaṛes, wagi d lqaṛes. Atan ihi. Win yebɣan ad iwali la vidéo amek i d-nleqqem wigi, ad yuɣal ar les liens, ad ffɣen les liens usawen-agi ɣef uzelmaḍ-inu neɣ ɣef uyeffus, ur ẓriɣ ara ma yili le montage amek. Tekkit fell-as ad tuɣalem bac ad twalim la vidéo amek i d-nleqqem wigi. Nleqqem-iten de façon à l'anglaise compliquée. Allez, amek, zoom-it ciṭuḥ ar tagi, nas. Hadi. S wakka, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛjeb-awen, u ad tfaydem deg-s. Tanemmirt i yigad iɛiṣ like-it, ma yella tamawt i tesɛam, rret-tt-id di les commentaires. Qqimet di talwit, war tufat.